Sakantikon rimchaksoenga ia Momin TV channel-ona. Indakemna ripengrang, ian batanggipa salba somoirangni gisepo je an·chingni nogipa gipin jatrangni ong·gija dake, kragija dake, til·ai gan·chae roani gimin da·alo an·chingni dilgiparang aro bang·a student-ni manderang da·alo rally-rangko dakenga. Uni gimin kra gita ian dake namgijagipa manderangko sastide on·bebena nanga. Uni gimin an·ching sakantian a·sik ong·emna sakantian support ka·giparang ong·na inemna na·simang baksa bang·gija ku·mong rimaniko on·atenga. Uni gimin je rally ong·giparangko aro iano justice-rangko bi·giparangko na·simangna da·o video-ni clips-rangba mesokatgen, na·simang niangna gita man·gen. Uni gimin na·simang sakantikon mitela. We want justice! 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 We want justice!